TV uboroso bw'umugusi. Chidariki ni sato chumutinyo gatano no mu mwaka w'ikiri bubere 2025 noyomo insane yamo yabona mugorobo mwanchu murigeria astwero bire bwikirano kwene kibnango kwaletira turambangana mayabuna abiri kagwatika kurwa chingongo chonsi inyichense nyora yonsi nabuko yabwate gwetira sensemeri mitandao Facebook naboigo YouTube gwetira Ensoko TV nchenkoro kwa Kerubo Frida. Anchenguru kwa Clinton Ndigi mwanchu murigeria komete ne Jumatano kitorene barongo yane hegega Frida Kerubungo sangatora sensemo yo murubiri bwiringana rye kemoya ase tokendria murubiri toboko ne kebunango kumanyetore hogokwana nabo igo chingencho chimenuga yike usi hasobot ko bwarero mugaka edunyangagu nwara ase studio ya kabiratura chiko sanga igoro yerieta etitikano mwancho murigana gotumanya engencho umaethirieta etitikano kero murikito embunde Steven Nyariki kurwa county Nyamira sangire negatia bananchi barure birangere byabo na sangara intugwetera se namba itesi mina wega se mitandao kurende haiga negatia arito kwariga ndrete botko bwarero Chinyomba chuboraro cheskuri ya sekondari ya Banyaruka ya Masosa nigo chiabwata omorero hase kigia chakyo moroigetara amanyikana wekera boniga. We arrested the clerk of the Nyamira County Assembly. Omoclerk we bunge county Nyamira dio kyonyario bekiro byara ne kyombe yokorwane bokurume kya EACC hasakagere kubwatira ni wanobo kurume wechi milioni 30. Karatu abasomiri bono abawe isanga nyomba akorega sekara America. Awego mugabana we county Nyamira hosabira basaye weso na ni asokoriye kigasi ase mitandao hedio kwegendereria. Karibu sana mwancho murigeria tosanga sobwa chaka bono igagwe ikomo elio. Umuriro mutindi mono nigo bwate nyomba yoboraro yabana banyakase skuru ya secondary ya Masosa yegotoka se wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugrange county ya Nyamira abo asenibo yekerengo getamanyikaini yabahe kuya. Enyombe yoboraro mwancho murigeria nigo ere yabanyaruka gwitania emyemo na nigo bono ebinto byonsi byabwatwa umuriro nakoya hasabana inchi banyarako babakubwatirana nabo bisabe serikali ya county ya Nyamira asabanyarako bakurimya umuriro. Nigo bisi yo mubungo West Mugrango Steven Mogaka yabwatokire obokonyi bw'ebintu by'oboraro iligokonya aborokyo kwiranirira emirubiri yabo y'amasomo unagotumanya umurikito Steven Nyariki embunde. Umuriro munene nigo sambire skuru ya AIC Masosa Secondary ase wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugrango ya Nyamira ase binzo abyaya guchakira chisanduku cha borokiwa ebitabu ebitanda nabo igo chimatres gati ebintu binde byarengedo mumeo mu basorero Nitanga kuchofre yondieki seitonganga kana Masosa etware ryo tukurwale ankomenya korraba bana bagukura twaminyokani twata koringi kya bera senge nje mironege ndrete minga sikuru twaja korrego sabana bande mbale babwatira niwe osembayo ekale twata na twanyoro muroro monke twata makuri yenjera yo kunulimia twanyora bana barumberwa abana besikuru bacha bale tachindo twacha ko siara manchichi amabati goro nande ko simu runtrani mana wikara bono yara kini ko tana nestima na endo na machiko bira domu yenere konjeste yenjera get yachi kumanyikana yachi ko una mbuto ko yalenge na yachi kurega asengo ngomono lakini ndasema mabiranya saa yaba mugaso twachire twakonye rumuro twanulimiri ekere pirates kyo bachiboja rumuro okeire none bachiboja mbacha lakini ndende konyoro twalimiri umuroria konyoro twanyurusirio na konyoro mwana uteyomia mbara bali banyora sengenje ko dini kolia baba ni conscious barusi kwa bairunya sange dispensary ngate ko bara maryogo ndinde bairane mbaumye timono igoso fatra ndamso tuna mwana uteyomia na ende community ya respondi buya twachire twalimiri omulero abana baitu banyorire ekeboge kenene egento kende onyancha mbia mono aso koigwa witeye kwanyara kumnyoka gochegera tukwana abantu baitu bakore gento kwaigwe
korengana biroria baringi no borobo neni gobereire asare nene yanyoru gwechiase skuru eyubene mega yokorario kichinsa chia mubaso ase baswa gwike compound ya skuru na gotema kurimio murero yuo asino nigo igari okurimio murero ye county ya Nyamira yekirano na kurimia omurero yuo yasara yanyorire abana abangi bone baba chintu bakorare abana abangi mattress yagire gaiga and bone baba tinone nyimba bakobera mbara baba tebitaku na mokorire liga na mwaso wa maiga na leti anga jiriba bwa bari gutumia bono nchiyo mfaiti kenge nte kyaje se domu so fati mati osabana bara jote ba ndeka batiko koyebi na ende bono roji isana expense kere domu yibuna yagire iga pero jotumike yaira nige bikoreka mneiga bigosamba skuru byamentekanire igoro kubwatekana negekorwa kia bwango igase skuru ya utumishi ekyogie itaborokiwa 15 nomo asebo igo bwango igase county ya Kisii skuru ya mure asemeta boigo yabekwa asumurero Renjera yuboiraneria bwa bwango bisio mojumbo West Mogrango Moske Steven Mogaka ige maragoba ya rero ya ire bitanda chimatres nabo igo ebintu ao byokorara erio gosira boroki wabo banyora asara enene ase mambia ya rero mwanjo murigere kero korigeri mega ya ne skuru ya Masosa secondary yu ikabone iga omuriro nyarako bagukurimigwa ase ebikore byagendere ko babikomentekana anene mono ase ogosambwa wechi skuru au ase enseito ya Kenya siko ikabone iga report tubatenga ntro amanyangi kirira omuriro yiga goswa ase skuru yiga Kurwase skuru ya secondary ya Masosa yotoka ase ebunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira gingo reporter ya Nsoko TV bietera Nyariki Steven Embunde Mwancho murigeria oyuno murikito Steven Nyariki Embunde na bego Frida bikore byabere bikone kiwasama tukavangwa iga giskuru cyabere chiko ya tokoboria hababwatani bonsi abarimu abayibori bakore bikaro n'ababwatani bonsi besekite kiseme kone kyabona mirobirite gochya kone kiwanaenda tukoskabosia sorbotiro kubwatia ekyombe ekurwania hobokurumikia ESCC nikobono kyamo bikire byara umukilaka webunge county ya Nyamira Duke Onyari asakagere kubwatani wono bokurumi wechibesa shilingi 1,300,000 ase okweno no gwetenda no bogachi bwa magacho amaya yebunge county ya Nyamira Kaukwana nabalike bamangana umuteneneli w'ekyombe kyo kia ESCC orosagia rwa South Nyanza Alfred Machucha nigo atebire buna Duke nigo arachigwe kigwa bosi w'ekegambero litkori alamisi ri ikeyega asabori abakagerwa bande hao batarabeko byara wesokya elio bayigorerwe amamocho Oski si kidogo tu because of the Zoom. My name is Alfred Machuga. I'm the regional manager of South Nyanza Regional Office of ESCC. Today we arrested the clerk of the Nyamira County Assembly, and I would like maybe to give you a background of what actually happened up to what culminated to his arrest today. Now, the Ethics and Anti-Corruption Commission received a report that alleged irregular procurement and award for the construction of an office block to Jetta Building Limited by the County Assembly of Nyamira. So investigations were done,
And we had established that the county government of Nyamira, County Assembly of Nyamira, recommended the award of the tender to the company known as Jetta Builders, which was not the lowest evaluated bidder. This actually amounted to confer 817,396 to Jetta Contractors Limited. Investigations and conclusion of investigations, we forwarded our investigation file to the Director of Public Prosecution, who upon review approved charges on the following persons. One, Mr. Duke Simon Onyari, who is the clerk in Nyamira County Assembly. Mr. Leonard Kevin Nyamasege, who is the deputy clerk, director finance and accounts. Mr. David Nyarango Ombego, who is the deputy clerk, director legal services. Ms. Joyce Oyengo, who is the director monitoring evaluation and evaluation development at Nyamira County Assembly. Engineer Josephat Martini Oruru, who is the chief officer roads and public works, Nyamira County Government. Mr. Eric Onguti Ayuka, who is the infrastructure officer. And finally, Mr. Simon Ondari Ogecha, infrastructure officer. One of the suspects was arrested on 19th March and arraigned in court in Nyamira. The case is MCCGCR number E001 of 2026, Republic versus Duke Simon Onyari and 7 others. And this was of allegation that they irregularly awarded a tender of what? It was actually the initial tender involved around 367 million for the construction of Nyamira County Assembly. So today, we managed to arrest the clerk who has been on the run. They have gone to several courts seeking anticipatory orders. They have actually been trying to avoid the court process, but as we normally say, serikali na nini ina mkono mrefu. Mugabana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo litkolia lero ni garuro kubule gucia sabasae habo babikirwa egutwa lero maiga yokonyora maigili yobutumiki bw'imitandao morobili yogosirwa ne serikali ye kaunti kwene kibunangu esoke bale na poligia mabaga yemirimo ase mitandao. Mugabana Nyaribo nigo aine kiabuna oborai bwaya nigo borache kwene kia morobili yongo chore kwene kia sachi sub county chance me county Nyamira heliko konya basae wekine na kwegenderia Marikito Frida Kerbo namange Abune nchereye moyo gusira basae kwegenderia nigo mugabana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo aikira nasomo yigabo kubekira aboroki gutwa maiga yokonyora maigilio yobutumiki bw'echinjira cyekirero gwekinia asomo yigoyo Nyaribo nagokera gwikirania omurobelio yo Lero munatwacha otobwate graduates, about 57 of them. Batatomba ikirana, lakini they are supposed to be 60. Na sete timne manifesto na rigete, na jitenga teba, ni seta digital education. Na rei na aziretega. Kagukwana omo MCA we wodi Eligoma Nyambega Gisesa ningaru kubolia buno morobelio yo oikibwe ase sub county chance engana ya gwokoboka no mugabana oyoerera emirobelio yoko yekerania. Let's number kitu moja on behalf of other sub counties. I know this event takes place here in Nyamira County headquarters. There are students here from as far as Esise Ward, kuna mwenye anatoka Kemera na mali kwingine. Tuomba tu kwenda next financial year if this program can go to every sub county. Mwate mipango yoko yira kila sub county first before we go to the ward level. Igo abado twa graduate ribono basomira manage computer basomira ibintu bakora design ane kalenda na bakora seria chikadi na bakora seria wedding cards na bakora seria. You don't have to go to Nairobi or anywhere. Asensemo ya borokiwa ni gobairaniria mbia mono chinga kibaine kia konyora maigelio asebanyolire obumanyi obora bakonye amatukabosyo. We want to thank His Excellency the Governor Amos Nyaribo for this program.
kwa mashinani pata watu wengine pia juu there is need. So this program yenye tumefanya digital skills, for me naweza sema like it's an opportunity. Tumejua mambo ya graphic design, kama mimi ni designer, napenda mambo ya transcription. I had some issue but venye nimesoma hapa saa hii hakuna kitu yenye siwezi transcript. So we are going to use this program, hii skills yenye tumepata kuenda ku create opportunities huko nyumbani, na maybe itakuwa ni source of income pia. Ekerenge kenene ky'omurubiri oyo no gukora omuchando bukuburwa kw'emirimo na kwigora amabaga ase chinse cheisiko. Genda kanina to anserte gente kengerina mumbo chigasire chinyenge. There is a lot of jobs abroad and their population is aging. So once we have trained these people here, kada tu abasomiri bono na bawo isanga nyumba akore gase kara America, akore gase kara Britain. Tai last mo enda America mo akore gase America. Na bawo kora koruga aye cheki ya so account ya straight away. You gonna get to have a training to elevate to core or to reduce unemployment. Boigo nyaribona enekia kubwaterana n'ekibengi kubwataka enibo yeri kabeso kubachi laptop elio ogokora emirimo ekerekyo na enekia kubeka egetaseni kya maigelio elio kumurikira obokoreri bwabo. Papo siene ye kosi ene rina aba yuti abangi ba college oze chi university oze school loko jabari stranded batabwa tingento ba okora. Ojimotoa does a system to partner with a bank to have a laptop as a deni. Now, correct as a meeting yevere, and your answer work on a run, I don't need say you, Najetu to me, Coaba Twande, but very deserving. So these people to join an academy, so that we can monitor their progress and we can also be picking their requirements. We give them support until they start on their own. Nyambega na enekia okubwaterana okuya ase aba MCA no mugabana wikirania amagendero elio enekia obokoreri obuya emeye county ya Nyamira. On behalf ya MCS wa Nyamira County Assembly, we've had a very good working relationship. Zile project tulisema zikuwe procured. Tunaona kazi imeanza na inaendelea. Na tunaimisha like our contractors wakuja on site wamalize kazi. Kwa sababu hakuna haja ya kuchukua kazi ya nyota maliza. Pia niseme your excellence, unajua watu wamekuwa kusema vitu, but I'm very happy. Hii building ya county headquarters nyiko huko. Iko karibu kuisha. Na erendo choso obisigari na ndu twacho twaka no bwato obisio mugabana Nyamira County. Kerubo Frida, Ensoko TV. Arobaturia. Tugoskabasyo mwancho morigeria hegati yabarai abakoro kurwa sense mu ibunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii abo bono bakabera ba councilor igono besokire na kwamiria enkwana yoyo kabero munyakero gobwekyombe kya NCIC Charles Nyachae ase harokanete kumusira na komwa hokoboko murwandu rwekergo kyobo jumba sense mu ibunge yo ya Nyaribari Chache asobo chori bole bosyo mweshimiwa Okongo Nyambane ase omwega hoyo mu matanga ime ye ibunge yo heikiaita. Nigo bona barayi abo baganire abanyaribari kwegwari bagalyo gochorera omurayi uri baganete kurendeta ligochorerwa huna amatuko aitire. Nigo bona baganire abarayi bonsi aboko boli ekirugo cy'obujumbe ase bungeyo wesokya nabo igokonia kisere cyabo asabamenye bebungeyo. Omanyaribari power the unit of omanyaribari power. Kutwabera bagambi ntutegeta maskania yagendere. Nyaribari nebwata abantu bare Nyaribari abutari omonto oyomo igatore no burro ande toge chiringa Nyaribari ntutagiti nagochorera kirengaki abantu bonse bare Nyaribari bakuburi chikura na baito abana baito tiga basoke lakini ntutagiti omonto ogenda uragere saragira kuru ochaka kototebie ngangaki
ekere twa kwanto mukutano urenge village back muna banyari bari kuruga apo karuguru chinyumba chonse pya nyari bari twatebeta abantu baitu tobamo tukwane ne ryogi erimo ekere guchikuikano no bochori twatuka turamo igo bono ekina kigi atoretera n'abantu abaminto buno bachira bonsi igatogoteba nga omonto orio korete amagoso yo goteba nyarebe igatogumutsaba akora approach guchisa abanyari bari fere tutati eturate yo bagaka abanyari bari barusi amene bagaka nabangina bakore ekegusi keri na abantu ekera bagechirgo igo twagekanire kabisa amatanga kero umuntu achira amatanga igaro asokorere CSA family tari ko chikwendo somebody ikuno boridi obuno bochinga abantu baitu ntona letigo ganje nani ngote byo mwana Charles Nyachaya I just want to address him because na kwana nje zimi lakini ndale komo tebi ngende kemo Charles era di kange wacho kuboli abantu rarangeria bagaka bandi turaiga bono twaranga mbire nintwe o toboli na kimoro chinyali bali ite koraki bintu yasariki ayangwara gete ukaraga umoindi ukaraga umondo korukutangi twakore chance ya wansi basaliti baruro bono otiga munyali bali akoriki araga umuntu yatagete umunyali bali bikaraga umuntu atagete because into wateni ayo kubwatisha mwana itomatiangi into taiti nando yugo twara emefrugano ga in between enia yeto buno mogusi tobe ngente kama to watsi matiangi to bere jubili egera to koriki nali turaji gokonye umugesa kugito igorari antu bwati mechando ali matiangi tore utena umada baga igorari matiangi mo kwa igori igorari matiangi fifa matiangi igaria matiangi inkolengia egia very clear tugucha guchansa abana baitu na bange batagete gasi na ndentu bagweri committee bonsi bachiche especially constituency ya Nyaribari chache ntu batagete bacha bonsi pintu gwete bakali gose 10 bake na baitu bone gentu yo gaturata kegeri ngati baiche batebe mwana abo bao ni kisera chiabo bagokora amunyaribari nakore gento munyaribari nakore munyaribari nakore bamintu ngete kuchia mwana gwetani yo nandi naro atatika tokoteba ikamuna bagaka bekenyuriki kenyaribari chache ntugutaka musaji ondere acha gototebera nga nyarebe igongo sabanga abantu baminto totiga gochorerwa omonto aso gwanja kwenu tiga abanyari bari boka badicide ngaki ingo bago chakochora abana baminto bonsi pyorio otagete ngane kero gekiatagete tigajiche aonje baoni chisera chiabo ekera baoni chisera chiabo egere abanyari bari boka bangina bamura bagaka badicide ngaki oyo okwadira mangana maya ndubwena totomochore kerogo nige gati ya baraya obakoriye kirugo cy'obujumbe nsemo ya kitutu cha Cheno bagikire bikore bigati ya barayi byo guturubanya matanga asogukwana chinkwana chikorenda obwetana na bayigo chiburaburu agukwana himya tambacha ewodi ya kigogi asensemo ye bunge yo hase omoyiga boko mwene nyagusira Reverend Jackson Bosire niko mwaziri w'ikipara mi county ya Kisii Timothy Arege ayimurunganirie hengana ya serikali yogo wanchirana abarure ha neboroire bwa Ebola korentwa ase ensemo ya Kenya na boigo koraria buna serikali ya county ya Kisii nechikubwaterana bosine chikubwatoka hebiragita bye chikorosia chipara iye kilomita 20 hasekera eward ntoje toja koros chipara mugabana na gure biragita bitari bike biche bicha mutimo birole buna byoja gukora gasima biche to wansine kilomita 20 hasekera eward kini toja wansira tumanya toja wansi kule machipara chini. Chief kama polisi muko hapa na chief muko hapa. Tumeanza kuwa shida Kitutu Chache North kwa sababu ya goons kupiga watu matanga. Na iwapo hizi vitu hazitakoma na sisi tuanze kusukuma hii hatutakuwa na inji. Wale watu wanapiga watu wengine hakikisha mnachukua hatua ili tuwe na amani. Asemoko genda sabiri nse ya ito gere bobe abakali ko toletere Ebola Kenya ito kumiti bwiro bobu itabanta abantu bagotamana bakoreta murigere ribuya musoyera inyengiya mubwati sio yo minto okengo matiangi to yase mu kusibale egare to koliga sibile wendete na nenda ate watanga chise miche ito chiasalikire se miche ito bana mbali go etabu na batakire go eta
bali bausikanite kararengeria magana igisembe okoboriwa nigo kwarurwe gochiasa abantu habo bamenyete no borema kwene kyangwe soke bale no kurwandire birogo au bya siasa sobochori bole bosio oko no kuboria kwarurwe na serikali wetera somonogeri bwe serikali enene Isaac Mwaura nigaya kwa nayo chinga ki bali gusanga n'abantu bamenyete no borema ase skuru ya Kenya Institute of Special Education Kasarani umuchio Nairobi banagotumanya umulikito Linet Nyambane. The inclusion of persons with disabilities in governance should not be viewed as a matter of charity or goodwill. It is a constitutional right. It is a matter of justice and equal citizenship. Most importantly, it is essential for strengthening democratic legitimacy and ensuring that public institutions reflect the diversity of the people they serve. Omonogeri bwe serikali Isaac Mwaura usegetire abantu bamenyete no borema gwesokia asobonge na kurwanirira ebirogo ao bya gisiasa ase obochori bore bosio gukwana kurwa ase skuru ya Kenya Institute of Special Education. Mwaura nigatebire ense ya Kenya yairire ebitambukiro gwikiranira ichiko ryo kubwaterania abamenyete no borema ase chisekta ao ase boigo atebire kiama kia UDA nigo kia Kenya has made significant progress in advancing the rights of persons with disabilities. The Constitution of Kenya 2010 provides one of the strongest legal foundations for equality, dignity, inclusion, and non-discrimination. Article 54 affirms the right of persons with disability to reasonable access, communication, education and participation in political and public life. And it's only UDA, the United Democratic Alliance, I'm a founder member, that has attempted to do a proper nationwide grassroots elections. Potentially having 580,000 officials. Yeah, if each one of them mobilized 20 people, you win the presidential election. Mwaura oenekeire abantabu bamenyete no borema buna chi agenda chabo chionsi nigo chigo cha kumurekero bwikera nune serikali. The government remains committed to promoting disability inclusion across all sectors of national life. We recognize that inclusion cannot be achieved through legislation alone. It requires deliberate action, institutional reforms, accessible systems, adequate resources, and sustained engagement with persons with disabilities. And I say that I'm extremely encouraged that we are gathered here today to start defining the course and the agenda for the next general election 2027. So that we do an audit, see what we've been able to do, but also what are we asking that we need and what are our demands, so that also our votes and our voices can count. Nonya nabo Mwaura wanjiranire nonya yonsi gagokorekana abantu bamenyete no borema nigo bagwetera emechando emenge. Despite progress made, we must acknowledge that many persons with disabilities continue to face significant challenges in exercising their democratic rights. Physical inaccessibility, communication barriers, limited access to civic information, social stigma and inadequate representation continue to restrict participation in political processes. These challenges not only affect individuals, but also weaken the quality of democracy by excluding valuable voices and perspectives from national discourse. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi eretariane Linet Nyambane. Pia mono sana umurigito Linet Nyambana soko twariganiria oroboti urikondo manchu umurigeria na batambiri tukoria Jumatano niko tugutambuka sensemili ya kabere ye studio elinde tobe toko sanga no mugaka Edwin Nyangao asilingana lieke moya sili tukoria rero manchu umurigeria toko murekera umunuga etitikano. Nigonda vengo kwa bagani maitengamu abamo gususurwa timu ya Arsenal bado tarabwena taranyora nguru mwanche murigeria igasiri tukulia rero ni gotau mwanche murigeria ni gonde himeyo mochio nyamira tukurigeria ngana lieke moya
ingana rĩa rero rikurukunga etitikano nki amana yeri daria ikurukwa etitikano yango turaigwa maoni ya bamenyi be kaunti ya Nyamira. Samarita ongoro kujona thisi musiere kobwane neri kongwakerire akarambono tugukiene turataguna bakoro baitu ona ariko kanenje manye kurwa sabo bakoro baitu ndi tumanye ariko ni abaminto ngwane mongino minto mondesta kwani mo director itoga igega singwano mu engineer itoga igo mukamba bagonyo tusumire gasi itoga muno botambe mbia muno muraria bwe TV ya Ensoko TV ritangani mbia muno asingencho mubwatumukia gwikira abantu baito bagusi na abakenya boigo kubaretera mangana maya naria agutwikira mbia muno se ri chibu kwabo rigoro ye meaning ose maana inchebu namanyete no eamireranio gose competition ya segesongo example etokenga gosege ntonkere tware kurya abantu abange togetaje kiro monta agetaje lazima kiro monto eruanirire gukirigia aya serie tanguru kwa Samuel Gasora choko eta water ikinyoro kiane na kiwota etitikano nekero abantu turabange tutaitu kumnyakana ukia sitoko gendo gukia tokujugara ngakiru mundu na kiko weta asarake hinero asabantu turabange hinero etitikano mubaso kono munura chega kiru mundu atetu kumanyanga na kingo na nchengete gukiabu asa maria tankoro kwaro shombe auta ngeno momenyo Nyamira erine rieta ria bagusiria arenkoro ria ari gutume kwe kegusi kiaime mono engencho yaye igori korokunga ekerege ntugete kiabeire goseke kia musiabano au kwanyora gosene gurubu y'abantu yaminyokire gutitikana enari rieta ria ari gutume kwa engencho yaye kera abantu bakumigerania ngino tenyo gendi ingana etitikano niringana oranyore abantu barenge batabananigwa asigishiri wana bamigererani aminyokire gutitikana enari rieta riare kutumekwa ngencho yaye kera abantu bakumigererania ngino tenyo gendi ingana etitikano niringana oranyore abantu barenge batabananigwa asigishiri wana bamigererania nari gurugutitikano asumuni gwire gusi Biamana sana umurikito Steven Nyariki Mbunde hasogo sanga n'abanenchi nabo igokurwa ebirengerelyo byabo kondo mwancho murigerelia tobeto kwegora kisime cyeito ya maseyemo nabo gusanga na intwe otumanye engencho y'omunuga etitikano korende unabotambe no tori no mugaka Edwin Nyanga ogaiga studio ndara mwalibaga arabe kabo tosogelia atumanye nga umukubyo yiga na kiale karibu sana mugaka Edwin Biamano Frida Soko ngari bageriga emagorobe yiga ya lero togende ne banchiri ye tutokorakira ritukuria Jumatano yo kwandire menuga ao yeke usi ninyi ariganete buyake muna butambe tukwanire obwagari gusobo imegweringaneriga etitikano karibu sana umwanchi muri yeto sanga sobwamo wetinga producer yane yaberige kubaye namba yesime igoto kwane naye eyemaseyemo. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Na kibwairire ngatoka sanganere David Ondicho Wanda kurwase akorokunga embonga Jarajani sublocation okay elieta likorokunga etitikano munabono iga omonene bwense aije nabago chasegete bono abantu bayigungoma nebwensengo cyarase bona abantu bakomanyokania abantu bagotitikana bakomigererania mpaka na babandi baratajwe eyine are titikano kose munabona turatebe nga ebigwanda mbire bibyogwa kumupira bunarubi kose abantu ba umunene ale gabwe kigwanda kwerende manye kuvuga gose ne esegia ni abantu batoleke abantu bona kwiko bagutitikana bakotama kuchisiko
ine ari korukunge titikana abantu batitikana pako umuntu otachwa. Okay, mbia mwana sana sekerengera likikiao. Hello Ensoko TV. Ensoko TV wairire bia. Igande watimwa bure sima kwa Robert Morongo nduboye kono. One titikana ngena basa kote bana trokela simo ikarante mwali kinaona bantu babiri batatu iga. Igen toke buge muna distance. Oso komanyokani abantu moro sione nkira sekalenge. Toro jaza yentera yarengo. Oso komigira nikagende kominyokibo ngabwino motori bo ngabwino ina ari titikana yani. Nyokani gotogo tara kwa bwangu kutabwa kimorobisho. Okay. Titikana na bomanye tegero patmora nduboye bari kutegwa. Okay, mbia mwana sana sokorwa ebirengera libino. Narogoteba. Okay. Hello Ensoko TV. Hello, nakiwairire. Wairire bia Ensoko TV. Wairire bia. Biyande. Nawe mwe bia mbe yao na mojaka yao bia na mwa bia. Mbia mwana sana. Omuntu gorero etitikano no toteye ngenche yae. Okay. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Okay, okorara abo barabwate simi barakira. Naroro rukurukunga nere Steve Oigo agateba ngam etitikano no kuminyoka gutabwati mochoko obonge bwa bantu bakumigerania ase gesieri ekegote na mono ase titikano amakweli ngo barororo agatanga ase gesongo ni Stambid yakurukunga nere Steven Oigo korachinse mochirichia ikonge. Ngate ngabona babere bakorwa ebirengereri byabo ase ogotomanyia engencho tiambwate mogaiga tomanya ko swasoro mugakaidwe. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV bairire. Waire bia. Ngoto gosangana. Oyo mogire Peter. Karibu sana. Etitikano. Unankolengia. Nekera abantu baikaranseta bange. Baigunga abasikali abo. Anye bali kusibe busa. Banyora kanjera kanyerere sikale bagotamira. Iko bagotama kuchyo abonsi amo. Kiro monta wata chimbero tabasa kubwatwa. Ibo ntoma kunyero ko ngabantu bali gutitikana. Ebono. Mbia mano sana. Hello Ensoko TV. Na kiwairire. Ngoto gosanganere. Karibu sana. Etitikane ngencho yetitikano. Etitikano ne iriyo kara atubara atikamo wangu takumya kutaria moiza nabio. Ni kori elimo. Yose ase resirikere ngi bogune etitikano ya bako me boto batu mpango mota kuirwa na ai truti mo. Kama ndana kia batama etitikano ngezeka mune. Okay, mbia mwana sana. Yo moerio ile Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Na kiwairire. Wairire video si ya Mombasa. Korogembo. Ndigere kibuna mono kwa ndomo nayandira uwe muri unge titikano. Nane Lionel ya sumo ya dange titikano n'abantu bako babangase. Akaba vera abangase yento yeteje ko bagosa bonzi. Eba utitikana kara yo muko buna ukominyoka. Ondina baya wero de ndo tama okubuneka. Yono ngane titikano ya bantu. Okay, mbia mwana sana. Okay, tiato gwakire simi to gukora umurobirio tumanya gukweresera.
Ambia mono sana kwani abantu bogembo. Okay, umugaka Edwin Nyang'au no igwete babere bakuru ibirengeri byabo mbaro barikire cyujumbe mbare baba bagosanga no muri keto bwamangana mayiya Steven Nyariki Mbunde baro babere bagwaka kisimi kora tumanyingo nga rero nga yokobeka magisi yayo. Mbia mono Frida na inda sentunda yende inda arachakira umugako yo ukwanire bwo mwali akuburingana kyara kwa be lishabikirie to kwa lishabikirie Ensoko TV tuli bichulisa karadindo lyose kwa mteyo bichuli kera agresi miya soira tayari gari wako uri kwa agresi mibono iga aneli shabike kero kwa agresi miya soire igoro tatigo taramanya bono nako tebiri kwa manyenga aneli shabike gana dio soetemi wa kesi miga yo wasangana into birengereri au asamangana alito kwa na simiro biri ito yonsi ubuna bwo obushabike ende mbiyamano asokwerwa korokia imanyereriwe byo gutusira so gutubwati gwetere njira yo kurigereria television ya umose rero Frida abana bonsi biba barikirwa gatemuko onyendi yali ngine sukuru ebanyora ki onde tayogwa egento ngireke mukwe igure bayirore ukuminyoka gutari mu ruberio abande kuminyokera nigesieri kereke gote ase abwenge etitikano nabo igobuna bateba kurinda singe naro ande otabu atatigangirorere ngora anyiwe buyanyoringe kurikarike okwiga no kuminyoka gutabwati omochoko gusumurubirio gutabwati umurubirio yonde na baramyoke gukia yonde gukia abandi na baramyoke bamigirania samo buna bakwana eliete liboniga nigori nabori kogenda nichinga ki echiga ituro cyagenda tokolekana ashi school chinyomba kiri cyo kurara kwa abana baria konyaro ngumuriro nabugwate kabutuko ebe nasinjire ndi yonsi irira atebekane ngana abana basamba gusi nestima yareto ekero batabubukire injire irikiro umuntu agucyaruka kurugoborere bwaye uriya se umugore gusege sieri gusomunwa asokerororo injire irikiro umuntu akumyeka kurine kugutitikana mbali gutwara amachoko naki Frida karatangana gosoka inchenko bwati gekogera abu egiswali kyo taba muguni ponye mugwocho kanondero tuwo monde ondoli cyane gugunse bata cyegoro umuntu nabagusiyo bugima umuntu narukwana kurumayego omentality stampede uyiga kibeka kyoro bandi kegwekana buya kigima igo etitikano ne no kumyoka utabwati omochoko kurare tunagento kende yonsi nabone ngo murayibwense okire engineer abantu bakumyoka gocha bache komorora ukumyoka kuria onde nabakurwira kurumuino onde kurwa na gusa bandi nabo bali ngamo baminyoka bonsi gochiaria na inde boyo nabo togoteba nga turumu gweka nonde abekunyarikana murasi buna asto kulira kigali kwira na nchinyomba karuto akolde meremo abantu bali buya alafu abasikali baminyoka gose no mukagirwa bubo ibi diri bagwa kama stimbunda gochigoro abantu bagucyaka gutama ondo minyoka toyiwedinga iri sasi ya kukorwa onde nabo gusanga kumyeka ucyaso musikali uri asinge toyikomanya nga iri ya kukuru no abandi kurumate abandi bakurwa gukiya abandi kurumate gukiya abandi kurwa ari gocha abandi kurwa gukiya kurina kugutitikana muko minyoka mutabwati umuroberio iyo nero etitikano iga umugusindo cenga njire liko nyengo na kuyamase kuna gutwara eso sobe na kike gusiga ko yato kunya ko selu ngi myaka 30 ero mutuke gusingeli ukikaba nanjira nireke gusingera wotikero moto kanyolire bwana twate bibono bari abaketu kwegeri bawukina abana twabatebya twabasomi ngorango lekero na inda ko limo cyaso gukwana eke gusi wamagorora tutiga buna bona abandi bagoteba omuyuo dikari omoyiyo engombe yago otebi engombe ya o tali ya go ekiranya gose bikoro to biago batebe bikoro to biago ekaramu yago abo banje te kwana yo kwaba unjura kwaba tebite go telikoro kugo ere o ya o omonto omino onye no monto onye no mugaka otebi ngomonto omwana omugaka tomongina ni gusigaro yaye omongina o tali omongina ogo omugaka o tali omugaka ogo aina rama machongora mano abana babandi baukina bono bagokora kero bakukwana ekegusi kulende nabutokubwatania mamochaya bagokora enjererie kegusi kyabulire asiji sukuru boniga eserikali niga niti iminwe yege nkaya somigwa kulende
muchando nororo tiranyarikana ebintu bikwirira ikigusiye kigusemenu yegenga imenu yegenga abantu kwana Kenya ngimo basigisi basomi gwiki abuna likale to agasomi ngwa vernacular usema that tongue ibitabu byabulire yakwa kiri